Selamat datang di channel Daeng M2S. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share.